Vere Sanctus est Domine, fons omnis sanctitatis, et ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctifica, ut in nobis corpus et sanguis fiat Domine nostri Iesu Christi, qui cum passione voluntari et traderetu, accepit panem et gratias agens, fregit, dedinque discipuli suis dices, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur.